Ngelixa Usosdolophu womaspala waseNewcastle KwaZulu Natal uGqirha Ntuhtuko Mahlaba ekwiphulo lokunikezela ngokutya wadibana nosapho lwakwaHadebe kwifama iNormandy nalapho wakhawulelwa imeko emaxongo olusapho oluhlala kuyo. Emva kokunikezela iipasile zokutya apho uthi akazange akwazi ukunyamezela imeko ayibone apho wasikwa imfesana. uGqirha Mahlaba uthi njengenkokheli akakwazi ukulala ubuthongo obuhlayo ebona usapho ludinga ukutya, indawo yokuhlala, abantwana bengenazo nempahla zokunxiba, nokumenze ukuba abuyele kolusapho ukuchitha usuku nalo ukuhlonipha ulutsha luka-1976. Sihambisa ama-food parcel uma sifika sabona ukuthi kunabantu lapha kuleya muzi abawu-18 abahlala khona, abaningi babo amantombazane asemancane awu-10 ney'ngane, khona nomama nobaba nabafana abanye abawu-5. So saseke sibona ukuthi asenze isiqiniseko ukuthi siyabuyela kakhulu njengoba sigubha inyanga yabantu abasha, singayigubhi nje nokukhuluma le day. Asikwazi ukuyokwenza umehluko, sathengela iy'ngane iy'ngubo zokugqoka, sabalethela ukudla. uGqirha Mahlaba uthi akufanele ukuba bezinkokheli bathengise ngemibono yolutsha olwalwela inkululeko exhanyulwa leli lizwe namhlanje. Ngenxa yoko uthembise ukwakhela olusapho indlu ekhupha kuye epokothweni. Lo kaMahlaba kwinyanga ephelileyo waziqamangela ngokunikezela ngenxenye yomvuzo wakhe ukunceda abangathathi ntweni.